Suatu hari si Oyen, kucing oranye yang sok jagoan, melihat mesin cuci berputar. Dengan gaya detektif, ia mendekat mengendus lalu loncat masuk. Tiba-tiba pintu tertutup otomatis. Pemiliknya panik tapi untung belum ditekan tombol start. Kapok gaya-gayaan. Saat pintunya dibuka si Oyen keluar dengan muka bingung, bulu acak-acakan dan ekspresi seperti bilang, ternyata itu bukan UFO ya. Sejak itu, Oyen selalu jalan pelan kalau lewat depan mesin cuci.